Let's continue our next lesson objective 8.2a. Find the vertical and horizontal asymptotes. So, untuk asymptote, kita ada dua jenis, iaitu vertical asymptote dan juga horizontal asymptote. So, macam mana kita nak cari vertical asymptote? A line x equals to a is a vertical asymptote of the graph of a function y equals to fx. If either limit fx as x approaching from a from right is equals to positive or negative infinity, or limit fx as x approaching a from left is equals to positive or negative infinity. So kalau dia adalah vertical asymptote, maka dia punya x tu approach pada a daripada kiri ataupun kanan, dia mesti dapat positif ataupun negatif infinity. Kalau dia dapat macam tu, maka dia adalah vertical asymptote. Okay, horizontal asymptote. A line y equals to b is a horizontal asymptote of the graph of a function y equals to fx. If either limit fx as x approaching positive infinity equals to b, or limit fx as x approaching negative infinity is equals to b. So, untuk horizontal asymptote, kita akan guna limits at infinity. So, kalau kita dapat limits at infinity sama dengan b daripada kiri dan kanan, maka y equals to b tu adalah horizontal asymptote. Dia tak semestinya sama nilai dia. Tetapi kita kena test lah kiri dengan kanan dia, nilai dia apa. So nilai tersebut adalah horizontal asymptote. So let's look at this example. Find the vertical asymptote of the following function. For fx equals to 1 over x squared. So dia nak cari vertical asymptote saja. So untuk vertical asymptote, kita kena ada s equals to a. Okay, dan kita kena check kiri dengan kanan dia. Kalau dia dapat plus minus infinity ataupun infinite limit, maka dia adalah vertical asymptote. So cara kita nak buat first adalah, kalau kita ada 1 over saja, kita tahu dekat bawah ni tak boleh kosong. So kita mulakan beginilah. So vertical asymptote adalah x squared equals to 0. So x equals to 0. Jadi kita akan buat limit when x approaching 0 from left, f of x kita adalah 1 over x squared, dengan limit when x approaching 0 from right, 1 over x squared. Okay, kita buat je macam ini. Ini adalah infinite limit. Okay, kita tahu kalau saya ada 1 over 0, saya dapat 1 over 0 kan? So, dia akan jadi sebenarnya infinity. Okay, cumanya kita tak tahu infinity positif ke infinity negatif. So, macam mana kita nak test? So, kita pun buat. Ini adalah kosong. Kosong daripada kiri, nilai paling terdekat dengan dia adalah negatif 0.1. Okay, jadi kita pun ambilkan negatif 0.1 ni masuk ke dalam x squared di sini. Sebab kita nak tahu nilai dia positif ke negatif. Okay, so kita tengok dekat sini, negatif 0.1 squared, so kita akan dapat positif. So di sini kita tahu dia adalah positif. So as a whole, positif 1 divided by positive, so saya akan dapat positive infinity. So this one adalah positive infinity. Okay, kemudian untuk x approaching 0 from right, sama juga substitute nilai, saya dapat 1 over 0. So 0 from right, dia adalah paling terdekatnya adalah 0.1. So bila kita substitutekan 0.1 masuk ke dalam x squared, so dia akan dapat positif juga. So di sini kita tahulah dia adalah positive infinity. So bila kita nampak, kita approach 0 from left dengan 0 from right, dia dapat positive infinity, dan kita tahulah x equals to 0 ni adalah vertical asymptote. So kita buat macam ni lah. Therefore, x equals to 0 is a vertical asymptote. So kita tengok pula proceed question number B. Fx equals to x plus 3 over x plus 2. Okay, so sama macam tadi. Kalau kita ada fraction, kita tahu kat bawah ni yang tak boleh kosong. So that is my vertical asymptote. So kita pun cakap lah, x plus 2 equals to 0, so x equals to negative 2. Sekarang kita nak test limit when x approaching negative 2 from left dengan limit when x approaching negative 2 from right. So function dia adalah x plus 3 over x plus 2. Sini pun sama, x plus 3 over x plus 2. Okay, so kita pun buat satu-satu. Untuk negative 2 from left, kita substitute nilai. So we got negative 2 plus 3 which is 1. Kemudian negative 2 plus 2 which is 0. So we got 1 over 0 here. Dan kita tahulah jawapannya adalah infinity. Okay. So sini bersama kita akan dapat 1 over 0. Okay. Alright. Now kita nak tengok positif ataupun negatif infinity. So kita pun buat. Kita nak negatif 2. So negatif 2 daripada kiri. So negatif 2 pada kiri adalah nilai paling terdekat negatif 2.1. So kita substitutekan negatif 2.1 masuk ke dalam x plus 2. So kita dapat sini adalah negatif. Okay, so kita tahu sini adalah negatif. Jadi positif divided by negatif, so kita akan dapat sini negatif.
Okay. So sama juga negative 2 from right. So kita pun test negative 2 from right. Nilai paling terdekat dengan dia adalah negative 1.9. So kita substitute masuk ke dalam x plus 2. So kita akan dapat sini adalah positif. So positive divided by positive. So kita akan dapat sini adalah positif. Okay, so kita tahulah limit when x approaching negative 2 from left dengan limit when x approaching negative 2 from right, dia dapat positif ataupun negatif infinity. Jadi kita tahulah x equals to negative 2 ni adalah vertical asymptote. So therefore, x equals to negative 2 is a vertical asymptote. Okey, kemudian C, kita nak cari fx adalah 1 over x squared minus 1. So, sama juga nak cari vertical asymptote untuk ini. So, apa yang kita boleh buat adalah, kita tahu kat bawah tak boleh kosong. So, dia akan jadi macam inilah, x squared minus 1 equals to 0. So, we got x minus 1 times x plus 1 here. Kita factorizekan dia keluar. So, kita dapat x sama dengan 1 dan x sama dengan negative 1. So, kita kena tahu dulu betul ke tidak x sama dengan 1 dengan x sama dengan negative 1 ni adalah vertical asymptote. Jadi, macam mana nak buat? Kita kena buat limit when x approaching 1 from left. Fx kita adalah 1 over x squared minus 1. Dengan limit when x approaching 1 from right, 1 over x squared minus 1. Limit when x approaching negative 1 from left, 1 over x squared minus 1. Dengan limit when x approaching negative 1 from right, 1 over x squared minus 1. Okay, so samalah kita akan test 1 daripada kiri, 1 daripada kanan dan juga negative 1 daripada kiri, negative 1 daripada kanan. Okay, then kita akan substitute masuk ke dalam. So kita dapat sini 1 over 0. Sini pun sama 1 over 0. Sini pun sama 1 over 0. Sini pun sama 1 over 0. Okay, so kita tahu dah lah kalau 1 over 0 ni memang jawapan dia adalah infinity. So this one adalah infinity. Okay, so cumanya kita tak tahu sign dia sahaja. Okay, so kita pun buatlah untuk yang 1 ini. Okay, kita tengok kalau saya adalah 1. Jadi 1 daripada kiri, nilai paling terdekat dengan dia adalah 0.9. Okay, so kita akan substitute masuk ke dalam x squared minus 1. So kita dapat sini adalah negatif. Okay, jadi kita tahu positive divided by negative. So kita akan dapat sini negatif. Okay, kemudian 1 from right. So 1 from right, nilai paling terdekat dengan dia adalah 1.1. Okay, jadi kita akan substitute 1.1 masuk ke dalam x squared minus 1. So kita akan dapat sini adalah positif. So this one adalah positif. So positive divided by positive. So kita akan dapat sini adalah positif infinity. Okay, kemudian saya nak cari negative 1. So kalau daripada negative 1 daripada kiri, nilai yang paling terdekat dengan dia adalah negative 1.1. So kita substitutekan negative 1.1 masuk ke dalam x squared minus 1. So kita akan dapat sini adalah positif. So this one adalah positif. So positive divided by positive. So kita akan dapat sini adalah positif infinity. Okay, kemudian sama juga negative 1 daripada kanan. So nilai yang paling terdekat dengan dia adalah negative 0.9. Okay, so kita substitutekan negative 0.9 masuk ke dalam x squared minus 1. So sini akan jadi negatif. So positive divided by negative. So kita akan dapat sini adalah negatif. Okay, so since kita dapat limit when x approaching 1 from left, 1 from right, negative 1 from left, negative 1 from right, jawapannya adalah infinity, positif ataupun negatif. So kita tahulah mereka berdua ni x equals to 1 dan juga x equals to negative 1 adalah vertical asymptote. Dan kita kena buat conclusion. Therefore, x equals to 1 and x equals to negative 1 are vertical asymptote. Kita teruskan soalan yang D, fx adalah x over square root 4 minus x squared. Okay, so ini pun samalah. Saya nak cari vertical asymptote. So saya tahu kat bawah tak boleh kosong. So we have square root of 4 minus x squared equals to 0. So kita ada 4 minus x squared equals to 0. So 2 minus x times 2 plus x. Sebab dia kuadratik kan. So saya boleh factorizekan dia keluar. So kita akan dapat sini x sama dengan 2 dan juga x sama dengan negatif 2. Okay, kemudian kita akan carilah limit when x approaching 2 from left. Functionnya adalah x over square root of 4 minus x squared. Limit when x approaching 2 from right, x over square root of 4 minus x squared. Limit when x approaching negative 2 from left, x over square root of 4 minus x squared. And limit when x approaching negative 2 from right, x over square root of 4 minus x squared. Okay, so samalah kita akan test 2 daripada kiri, 2 daripada kanan, negatif 2 daripada kiri, negatif 2 daripada kanan. Okay, then kita akan buat satu-satu dulu. Okay, for this one, saya akan dapat 2 over kosong.
Okay, so bila saya dapat 2 over kosong, then saya tahu bila saya nak 2 daripada kiri, nilai yang paling terdekat dengan saya adalah 1.9. So saya akan substitutekan 1.9 ni masuk ke dalam square root 4 minus x squared. So saya tekan dalam calculator in general. So di sini saya nampak bila saya calculate 1.9, saya nampak nilainya adalah positive. So this one adalah positive. So positive divided by positive, so kita akan dapat positive infinity. Okay. Kemudian saya substitute pula untuk yang 2 daripada kanan. So 2 daripada kanan, nilai yang paling dekatnya adalah 2.1. So saya masukkan ke dalam square root 4 minus x squared. So 2.1. So saya dapat kat sini adalah maths error. So di sini saya tahu this one adalah undefined. Okay, so maksudnya dia, kalau dia 2.1 daripada 2 daripada kanan, dia tiada graf. Okay, kemudian kita buat pula untuk negatif 2. So daripada negatif 2 kiri, nilai paling terdekat dengan dia adalah negatif 2.1. So saya substitute masuk ke dalam square root 4 minus x squared. Dan saya dapat sini adalah maths error. So maksudnya dekat sini adalah undefined. Jadi untuk negatif 2 daripada kiri, nilainya pun tiada graf. Okay, so dia undefined juga. Okay, kemudian pada negatif 2 from right, so x over square 4 minus x squared, saya akan dapat sini adalah negatif 2 per kosong. Okay, so bila pun saya cari negatif 2 daripada kanan, nilai paling terdekat dengan dia adalah negatif 1.9. So saya akan substitute masuk ke dalam square root ini. So negatif 1.9. So sini saya akan dapat positif. So negatif divided by positive, so kita akan dapat sini negatif infinity. Okay, so secara conclusion dekat sini, walaupun saya dapat undefined pada limit when x approaching 2 from right, dia bukan membawa maksud yang katanya dia bukan vertical asymptote. Okay, dia bukan yang kena dua-dua ada nilai, tidak. Dia mesti salah satu saja yang akan approach to infinity. Okay, jadi dekat sini kita tahulah therefore x equals to 2 and x equals to negative 2 are vertical asymptote.